Karbi arat aning kacethena ya song lake Karbi lochar ya song mate KSA hen. Alang litumalong Khei apharman arjap klukpen kacesong unji aja kongdo. Bona pirthea to mon kacelar boma joini kopiko son penluni sitami KSA along asan chom nang dokraya jo konma aja kong kachar jap nangji ateng do thek thedat. Bangswa pothak munthi pangching damsi Karbi Rong Asar Amei hinpen KSA isivet donangji pura kedamtang penang arni pen kabor ik padapo. Lason thot si pini Karbi Rong Asar Amei Amreng Havar Amei hinpen sidami KSA ke doan aphan katuningri padapo. Karbi Khei aphan mathara prabjin pen chingrung veknon pura pini pherang kyang no alang nitum pen lam the chipak langpo. Media kote mata curo lo la pen karbelawarat atau mata meaning cete pen ni lahui alam phe aputhanang karjutu yepan chuningri lo la si ni letum Amreng Havar Karbi Rong Asar Amei pen itu media hangnang kok alam phe ke la son hello la si iletum karbiang lo iletum KSA abang puatum aru ong vara amat karbiang long araratum ining kau doko karbiang long arat kamatha ke lahelo KSA lepute Khei karbia Khei amoi arbung pusigipu amasi karbia Khei amoi arbung leputan ke isivet amoi arbung nai amoi arbung ong leputan ke karbiang long arat ining ka cethia dim Amei la so putha ka bangsi niletum nine Amreng Havar Rong Asar Amei penta tuning ripon nangkok lo la sina letum KSA tom panta tuning ri lo a KSA duan citame nang letum isivet dora Khei aphan nang ke ya ponji karbia Khei phan nang ke ya ponji Khei amoi arbung na pacit plan ponji aphansi nali tu aphan nilitu nine Amreng Karbi Rong Asar Amei penta nang chunung ri lo KSA tu aphan asi soni sonthom a KSA do nang nelo isivet a KSA donot lasi nilitu pini Amreng Havar Rong Asar Amei penta kana kachuning ri ke lahelu lasi anso ke inina cete na tu KSA Khei amoi arbung kutang ke nang itu phana na kini cete Khei aphan ke rap ponji nang ke rai ponji nang itu phansi ning cete pikhanja lasi na tu anso ke na ke ja ponji phansi nili hinpen nili tu nine Amreng Havar Rong Asar tu misi pat nang tuning ri dulu nili hinpen laan tina thanu tale kadam nasi pini nadak lang tuk thipi tewan kang bra hem nilitum thang ke phan ka chu hang pon nang kok alam thije mopen dak Amreng Karbi Rong Asar Amei mai punan dan ngelo nasi kachuning ri chule thot abang ke Karbiang long niyang karbiang long na pen hang karbiang long atok anu kedoan akal biak Khei mate ilitum karbiang long akhai aphan KRAA kapating thu kapating ri nangji pulote isia song do nangji na so song pulote ipuma Khei long ke iprang bang apir khelong kachicha donji pen kapang badang pulote itum ke hikha hello lasi so hikha pulote tum KSA hello lasi ke dam tang abang ke KSA ini ke thom doko la so joy ni si ilitum kalbia Khei kwano ne ning duk ning lakta do nang kok lo la pen panang an la kamang ke KSA atum kachi song penta chun lo lasi la so ki chun angko kapit chun thule thot ji apha angko an so se ilitum kalbia Khei reng dok reng ni ki dolong ni aphan ituma Khei yok wa ni aphan si KSA atok anu ki do ana KSA aru do an sitame mene isivet ki do ji pen ilitum Khei aphan kapiyok wan ji aphan si nitum Amreng Karbi Rong Asar Amei ahin manta tuning ri lo la si non ki wang ji pini pen
นี่ลิตุมริปีอาไม้เป็นละบางส่วนจิกลัวยอนอปอร์ซีเกียเซตุมหันกะจิงรุมนังจีอวัดไซปีปอนโลละสิละส่วนจิกลัวอังบองละนนยูนาจิกลัวอังบองยองซีเกียเซตุมนังจิงรุมลูปุโลเตนี่ตุมการบีรองasalมาเตนี่ตุมการบีอังลองatau kono kido ansal pisal putan cenglok ang tonan tanang itu malongsi kiasi longsi jakong nang cipidun po la penang itu malongsi tum karbi rong asal ahin mata nang tum longsi nang dudun pu pesini tum amreng karbi rong asal mai banta junung ripondo tanta milubo